Ih hnoi maaih kuv ziangh hoc longx daaih buangh taux mbuo mienh muoz yiem go yiem fatv, dauh dauh baengh orn oc. Mbuo dorh mbuo daaih mangc wuov a'hnoi yie mbuo mingh wuov dangc wuonh nyaanh nyei Tien Waangh Waanx Doix nyei miuc wuov oc. Ninh mbuo jiex 14 caux ninh mbuo gorngv taux borqv maengc nyei jauv, ninh mbuo Tien Waangh ceqv hungh bun mienh muoz nqaeqv baengc nqaeqv wuonh nyei jauv wuov. Liuz yie mingh taux wuov ziux duqv deix fim nor, daaih an jienv naaiv mbuo mienh muoz yietc zungv bieqc daaih mangc. Laengz zingh mbuo bieqc mangc nyei mienh muoz. Eix duqv mangc aeqv, mangc eix mv duqv yaac mv aapv ndau wuov, aeqv, puotv nqoi. Laengz zingh oc mienh muoz, laengz zingh mbuo bieqc daaih mangc. Zaangc jouh, Lai Fongc nor fai, Lai Fongc nor fai mv bei, mv nangc hiuv aqv, naaiv buatc mbuo fiev daaih. Aa Seng taux ndau wuov Meix Hin Dangc cengx zingh se jaaux. Oh, feix zingh oc, sorry, feix zingh se jaaux, se jaaux. Only one hand, okay? Only one hand. One hand. Meix Zanc, Meix Zanc, Naix Mengh Saeng Hluonx. Meix Maanv. Lai Saeng Li, Lai Saeng Li. Aa Sen Saeng Li. Zaangc Benx Fungc fai Lai Fungc fai oc. Meix Zanc Saeng Dengx. Meix Maanv Saeng Dengx. Meix Zanc Saeng Dengx. Jiem Fuix fai Jiem Nyungc fai naaiv mbuo fiev naaiv nyei dongh cuotv. Deix ninh mbuo biomv nzangc. Longx, longx, meih naaiv longx aqv. Daaih duqv taux naaiv longx aqv. Mingh zipv zuqc wuov, mbuo zoux biauv dorngc meih maa wuov. Yie mbuo daaih zuqc. Waanc Liemh naaiv buoz mun mingh naaiv daaih. Waanc Liemh buoz mun mingh naaiv daaih. Mbuo ndau meih naaiv. Mbuo naaiv hnangv liuz lorz ga'naaiv naaic, maiv bih toic zorqv zuqc nyei. Mv baac mv benx nyungc yie mbuo maaih bun nyei oc liuz naaic. Mv buatc nyei, naaic mv buatc aqv, mv naaic naaiv yie hiuv duqv mv buatc aqv. Meih mbuo mangc mbuo ga'naaiv oc, maaih deix wuov meih mbuo zorqv dorngc mienh nyei ga'naaiv oc, m'jangc naaic. Aa Sen, Aa Sen fai Aa Sen Saeng Li. Dauh naaiv Naix Mengh Saeng Deix, dauh Meix Manv Saeng Deix, dauh naaiv dangc Lai Fongc fai Meix Fongc mv bei oc. Naaiv ih hnoi mbuo 7 hlaax 14 diqv, yietc zungv mbuo ndau. Naaiv Wuonh Jiem, dangc Wuonh Jiem. Meih mbuo ganh duqv wuov ndau wuov hungh wuov deix wuov, mbuo daaih lorz mbuo hungh aqv oc. Mbuo daaih nqaang daaih lorz hungh aqv oc. Mbuo longc mbuo hungh daaih naaiv zorqv oc. Maaih deix nyei buatc an jienv naaiv mv zorqv liuz, maaih deix nyei yaac lorz mv buatc mi'aqv. Naaic meih mbuo zorqv dorngc oc. Meih mbuo haaix dauh zorqv dorngc mbuo fungx daaih nqaang oc. Wuov yiem naaiv. Fin biaa kuaaiv oc, ndau 20 kuaaiv zeiv naaiv biaa gorngx aqv. Liuz naaiv gorngv meih mbuo oix bun camv liuz mbuo ganh bun nor, oix bun camv mbu'ziex naaic mbuo dorh mingh huaav, mbuo maaih sai mienh nyei huaav, daaih zorqv mingh dapv haic buoqv. Mbuo mbu'ziex dauh mienv mbuo daaih naaiv, mbuo maaih mbu'ziex hmuangv mienv mbuo ครอบครัว. Maiv, meih nyei hmuangv doic. Naaiv mbuo maaiz duqv wuov, maaiz maengc hnangv liuz mbuo mv maaih siangx mbuo jaa-fin oc. Dongh deix naaic wuov maaiz maengc, borqv maengc hnangv liuz gorngv, meih mbuo daaih naaiv yie mbuo naaiv zoux siangx yie mbuo dorh wuov zuangx mienh dongh haaix dauh dorh jaa-fin daaih bieqc wuov, yie mbuo cingv mbuo jaa-fin mv maengx siangx. Liuz gorngv mbuo siang-daaih wuov deix liuz nor, mbuo dorh duqv zeiv daaih taux naaiv mbuo daaih mv baac deix mbuo heuc nyei liuz gorngv hnangv naaic mbuo daaih bieqc naaiv nor. Bieqc jienv naaiv daaih jienv fatv zeiv liuz, daaih oix longc diuh jienv, diuh jienv daaih, fai wuov dauh mienh. Zeiv naaiv, meih zeiv. Naaiv yie ging liuz naaic yie buov wuov, meih ziangx yaac meih gong meih zueiz jong huaav liuz meih duqv hongh nyei hnangv. Eix, naaiv hnangv nor naaic mv ziangx meih gong. Naaiv, za'diex tov. Dorh zeiv jiex mingh buov maengx wuov, liuz naaiv ninh maaih ziangx lorngx dorngx zueiz jauv oc. Mbuo mv duqv gaengh huaang. Nyungc. Naaiv mbuo ganh duqv lorz zeiv daaih mingh huaav heuc ninh mbuo ziangx naaic duqv huaav. Naaiv meih hnangv nor, meih hungh ni, heuc nyungc, heuc nyungc meih mbuox. Naaiv guangv saeng-dunx naaiv mv deix naaiv ging daaih wuov. Liuz longc zeiv, maaih zeiv nyei fai mienh nor longc zeiv nor mangc gaax wuov, wuov ndau wuov dauh nziex. Naaiv, zuqc haaix dauh maaiz zeiv m'jangc gorngv longc zeiv wuov. Naaiv meih mingh da'nqaang mingh huaav heuc bun yauh jiem mbuo huaav kuh linh mbuo yauh bun mingh maaih naaiv naaiv. Hello, wuov naaiv fou yiem Auckland daaih wuov, da'naaiv buangh yie oc. Yie oix bun jiu mueiz jiex fin-daan, caux dauh oix jangx maaih dauh nyaam wuov, dorh jienv jiex fin-daan daaih wuov, yiem hiuv duqv mbuo yiem haaix, mbuo zueiz haaix, mbuo daaih naaiv buangh yie oc. Loz, loz, loz. Wuov, meih mbuo mienh muoz oc, meih mbuo yietc zungv daaih nyei mienh naaic mbuo mv dungx huaang oc, ndie wuov. Mbuo nyanc liuz hnaangx mbuo cingx daaih ndie wuov nzuonx oc. Naaiv fou yiem haaix? Wuov naaiv fou yiem haaix oc? Naaiv fou yiem wuov Auckland wuov. Daaih naaiv buangh yie mbuo oc. Ok, naaiv zanc naaiv maaih deix wuov hungh naaiv meih mbuo zorqv zuqc dorngc nyei aqv. Liuz meih mbuo check mangc gaax oc, gorngv mv zeiz mbuo nyei, ninh mbuo fungx da'nqaang. Aeqv, dongh mbuo mv gaengh duqv deix ninh mbuo zorqv zuqc wuov, mbuo mv dungx faix hnyouv oc. Yie mbuo da'maaih hnyouv oc. Hungh naaic hitv daaih dangh yie mbuo dongh haaix dauh mv duqv wuov dangh aengx daaih naaiv mbuox mbuo oc. Zorqv hungh, meih nyei mbuox heuc nyungc? Mv haiz zorqv daaih mangc gaax, zeiz meih nyei fai mv zeiz. Naaiv ninh duqv, naaiv mv maaih, ninh gorngv haiz mbuo heuc zuqc mbuox nor, yietc nziex dorngc haaix dauh daaih mbuox. Ok, naaiv ninh mv maaih nyungc, mv maaih nyungc, naaiv nor ninh mbuo heuc dorngc. Nyungc se nyungc naaiv meih mv deix naaiv, mv deix mv maaih mienh daaih zorqv naaiv. Naaiv Foux wuov, ninh nyei jangc dorn wuov, Yunh Zanc wuov, liuz aqv. Naaiv ih zanc meih ndorm naaiv, mienh buov hung ih zanc, mbuo nyaanh tengx mienh ceqv hungh lorz haaix naaiv, ceqv daaih ndau, nqaeqv jienv mienv. Naaiv ninh mbuo zoux daaih dongc liuz haav guaix wuov, yie nzun liuz dongc haaix borqv maengc. Aengx tov mbuo joux mienh muoz mbuo yietc zungv daaih nyei, mbuo dimv ndau, mienh nyei jaa-fin biouv lo. Liuz meih mbuo corc fungx ndau wuov meih mbuo nyei jaa-fin biouv lo haaix bieqc naaiv nyungc dorngh nzengc daaih. Doix zuqc maaih haaix dauh nqa'haav daaih hnangv nor, wuov mbuo zuqc daaih mangc gorngv doic fai wuov meih mbuo mienh nyei haaix, naaiv daaih, zuqc faix dungz daaih mbenc jienv zipv. Live forever. Live free long life. Appreciate the blessing. naaiv ninh yaac buonv jienv oc naaiv. Mbuo yaac daaih caux jienv mbuo cien laengz gorngv Tin-Hungh aac, naaiv se buo norm nyungc nyei mbuox naaic, mbuo daaih caux mbuo cien laengz gorngv Tin-Hungh aac, mv zeiz Bienh Hungh. Naaiv ninh mbuo hnangv naaic gorngv, naaiv ninh yie mbuo yaac daaih gorngv cing bun mbuo muangx. Haaix dauh yaac daaih zeiz mbuo norm gorn-juv gorn-baengx naaiv, naaiv ninh duqv go haic. Liuz mbuo caux jienv oix zuqc lomh nzoih jorm hnyouv, lomh nzoih longx hnyouv. Naaiv mbuo haaix dauh duqv go yiem fatv, mbuo daaih mbuo lunx i gunv, naaiv mbuo tengx mienh lunx mienh, mbuo mienh gox mienh maiv maaih jauv, mienh maiv maaih jauv mingh. Naaiv mbuo zuqc koi mbuo nyei naaiv, mangc mbuo zingh nyei jouh douc, yie se gorngv jienv naaiv bun mbuo muangx. Ih hnoi wuov nyei siang-dorngx ziangx nor, wuov zuqc lorz deix mienh daaih njaaux, njaaux ninh wuov biomv daaih mborqv lorh mborqv nzox lorh haic. Yie guanh, yie guanh naaiv doic naaiv wuov jiez sin daaih naaic, naaic ninh wuov la'guaih mborqv ninh mbuo nyei hnangv. Mbuo zoux haaix diuc jauv naaic zuqc maaih ninh nyei wuov eix leiz gan mingh nyei maah. Norm ziangh hoc naaiv wuov jiepv dih daaih nor daaih la'guaih mborqv duqv mbuo yiem. Naaiv wuov, jiem caux tengx sen, meih yaac daaih ndongc naaiv se bun taux mbuo nyei domh zuangx gorn, longc hnyouv camv haic, Tin-Hungh camv oc. Tin-Hungh daaih bun Tin-Hungh zorqv bun mbuo jienv, bun taux naaiv hnyouv tengx. Nzunc bieqc doqc. Daaih bung hopv liuz mbuo daaih njiec ndiev lorz mbuo dorngx zueiz, zueiz jienv mbuo loz-dorngx. O, ih hnoi maaih mienh lunx mienh daaih camv nyei, longx hnyouv haic aqv. Gorngv mbuo mienh lunx mienh daaih tengx jienv support mbuo norm liuc. Tov die lorqc haic. Cong-mengh bouh ong. Mienh muoz mangc gaax daaih heuc jienv hopv die nor, daaih naaiv mienh jienv taux ov, ndaauv daaih nyei ov. Zuqc beu jienv la'anx beu hiuv louh naaiv, daaih ndaauv daaih nyei oc. Mienh naaiv ov, daaih jiex naaiv mingh. Yie huaav bung ziqc mbong, yie gorngv gouv taux jiex naaiv mienh nyei ga'daic oc. Naaiv ninh mbuo lienh taux, hopv mienh camv nyei oc. Mangc gaax. Mv nangc yuoqv haic. Orv, mienh muoz yaac maaih kuv aqv, dongh mbuo taux mienh muoz. Dongh wuov mbaih jienv zorqv ndie hopv liuz deix wuov, aengx mingh mbaih jienv huaav bung ndiangx-gorn nor duqv la'haux nyanc oc mienh muoz aac. Se maaih camv nyungc nyei. Mbuo se daaih yietc dauh dauh deix, kuv deix kuv deix se daaih tov mienh muoz tengx jienv nyanc deix wuov, mienh muoz mbuo yaac daaih go. Hiuv sie naaiv daaih mbuo haic maaih longh nyei. Lorz dingc gorngv bun mienh muoz daaih. Mv maaih maiv zouv daaih mienh muoz tov mienh muoz daaih zouv daaih korv yaac gaux. Ih muonz nor mv duqv muangx gouv loh, mienh muoz, ih muonz dongh deix daan wuov deix ih muonz maiv siaa loh. Maiv zuqc gorngv gouv, daaih zueiz njiec ndiev mingh mborqv tongx huv nor gorngv. Aengx nyungc dorc gorngv dauh ong mv daaih. Ong laengz zingh bun gorx, laengz zingh nor oc. Bun heuc qaqv nyei. Heuc gorx heuc nyungc. Domh nauz oc, ok. Laengz zingh domh nauz aac, dongh meih haiz yie nor, yie gorngv duqv bun deix oc. Dorc gorngv dongh meih muonz fingx muangx gouv laengz zingh camv oc. Jangx jienv mienh muoz aac, dongh longx hopv liuz, zuqc haav ndiangx-gorn mingh, mienh jienv nduov, mbaih jienv zorqv naaiv hnaangx nyanc oc. Ov, ih hnoi duqv hopv i nyungc ndie niaa, maaih nyungc buatc yangh yangh, yangh yangh deix i im nor. Nyungc nor hopv, nyei hnoi mbuo zuqc mbuo hopv gengh longx nzengc aqv. Gaax cong-mengh nyei fai? Mbuo ei duqv nyanc hnaangx mingh ndiev gorngv mbaih jienv oc. Nyanc mi'aqv, a'hnoi nyanc saah. Yie buatc mienh gorngv naaic gaax nyanc, gorngv nyanc a'hnoi, dorc nyei sieqv. Ih hnoi jang hiuv duqv mbuo muoz-doic aqv, ninh nyei ndaeqv mbuo yie oc. Da'faanh fingx jienv hnangv muoz-doic nzengc oc. Muoz-doic aqv. Mbuo hnangv nor mingh horngc naaiv, tiuv dorc nyei dorc heh wuov, maaih bung jieqv maaih bung baengc wuov. Wuov naaiv dapc dorc nor zuqc mangc daaih mbuo heh oc. Wuov naaiv dorc nyei heh dapc gorngv fungc bung singx fih hnangv wuov, daaih tengx ninh tiuv dangh. Wuov naaiv daaih mbuo dapc jienv haiz jienv jiex ndiangx-gorn nyei heh mv fih ndongc naaic. Heh faam dorc se naaiv buoz-ndoqv oc, ninh heh maaih bung, maaih bung jieqv. Ndongc norm ga'lamh heh gaeqv qiex oc. Dauh dorc mbuo deix bieqc norm daaih mv baac naaic mbuo cunx duqv mienh gaax cunx dorc. Naaic daaih gorngv dorc cuotv ndaangc cunx nzengc mienh. Dorc ga'lauh jienv. njiec hnangv yiem nor maiv hnoi duqv njien-youh, mv dorngx la'bienh nyei. Mbuo la'bienh nyei hnangv mingh taux deix, bienh taux bienh njiec nor, jaiv gorngv fongx. Gorngv jaiv hnangv oc, hnoi naaiv 12 fingx nyei daaih, hnangv yietc norm wuov hmuangv doic loz-hnoi nyei biauv hlo nyei cuotv daaih. Yie buatc daaih hnangv haiz jorm nyei, haiz hnamv nyei jiex dauh yie duqv gorngv yie mienh fingx oc. Gorngv mingh taux hnangv nor daaih bung laaix yie buatc naaiv daaih hnangv nor, waac yaac camv. Mv duqv gorngv mbuo mienh naaiv dauh waac camv, gorngv maaih deix daaih youz gorngv daaih jauv biaux maaih nyei oc. Mienh muoz zorqv wuom hopv liuz, njiec huaav yangh gorngv mingh zorqv la'hnaangx nyanc oc. Duqv huaang oc. Ninh hnoi se longx hnyouv duqv buatc wuov mienh muoz camv nyei. Mangc gaax taux dieh hnoi jiex hnyangx mbuo zoux dieh hingh nor, mbuo jiex hnyangx nyei jiex siang-miuc wuov mienh muoz aac. Baih zanc mbuo zoux laangh jienv nyei. Mbuo la'kuqv oc, jiex hnyangx mbuo zoux dieh hingh nor, mingh zoux jiex siang-dorngx, dorngx jangv hoz mienh muoz. Se mbuo nyei Iu-Mienh 12 fingx nyei siang-miuc wuov mienh muoz aac. Gengh camv oc. Gorngv camv haic aqv, mangc gaax gauh maaih gorngv deix fai. Oc, taux mv dauh gauh nyei, mv dauh gauh se aengx nduov njiec jienv gorngv deix gaax mienh muoz, naaiv daaih Tin-Hungh ziex louc nyei oc. Nduov, mbuo Iu-Mienh naaiv, loz-hnoi yiem wuov jiex wuov, bung duqv deic-bung wuov, hnyouv daaih nyei oc. Gorngv naaic wuov weic hnyouv, weic loz-hnoi naaic mbuo zaangc mienv, Janx-Kaeqv bun mbuo zaangc mienv oc. Janx-Kaeqv mbuo zaangc mienv nor, mbuo zaangc mienv wuov guanh nor, ninh mbuo daaih loc zunc kaa zunc zorqv. Liuz hnoi nor mbuo Iu-Mienh aengx daaih gamh nziex daaih, la'guaih biaux mingh taux 12 fingx lo haic, yiem zorpc Janx buonc miuc lo haic. 12 fingx nzunc hnoi nor, yiem lauh daaih daaih, mbuo Iu-Mienh nyei guanh aengx daaih ziangh naaic hnangv nor. Laih jienv laih jienv mingh lo nor, mbuo maiv dorngx zuqc nyungc nor, mbuo zorngh duqv naaic mbuo longc deix Janx buonc miuc nyei zorpc bun nyei, longc deix ganh nyei jangx duqv deix, fongx-fongx lo haic. Ih zanc naaiv Janx buonc miuc yaac maaih buatc longc mbuo Iu-Mienh nyei fongx, zoux zorngh duqv bun nyei yaac daaih buatc longc zorpc bun nyei, weic mbuo nyei gouv daaih. Yiem zinh ndaangc loz-hnoi naaic, hnangv naaic daaih lorqc nor. Taux mv ginv lungh ndiev daaih, mbuo cingx daaih gorngv buatc, o, maaih deix nqorngv-beuc hing, o, maaih deix nqorngv-beuc taanx. Dongh haaix deix, dongh haaix deix, dongh haaix deix zien, dongh haaix deix nduov zuoqc daaih, mv maaih haaix dauh hiuv. Hing naaiv daaih hing aqv, taanx naaiv daaih taanx aqv. Liuz hnangv naaic hnangv, yietc zungv naaic daaih hing caux taanx naaic daaih gorngv Iu-Mienh waac fih hnangv. Mv baac mv maaih jiex joux fih hnangv nzengc oc, mienh muoz aac. Maaih deix gorngv, maaih deix gorngv longc, maaih deix gorngv nongc, maaih deix gorngv longx, maaih deix gorngv nongx. Liuz nor, mbuo maaih camv joux, mbuo Iu-Mienh nyei waac naaic maaih camv joux naaic joux haic. Maaih deix gorngv nyanc hnaangx, maaih deix gorngv nyanc hnaangx. Maaih deix gorngv ben, maaih deix gorngv bin, maaih deix gorngv wuov, jien, maaih deix gorngv heuc wuov guen. O, gorngv zuqc domh bun nyei oc. La'sic mienh gorngv guen naaic, loz-hnoi naaic yie haiz zuoqc daaih fai, zuoqc ganh Janx-Kaeqv daaih fai, zuoqc ganh haaix dauh? O, nyei. O, meih zuqc gorngv mengh baeqc bun naaiv mbuo Ih Bun. Maaih deix gorngv jien, maaih deix gorngv heuc guen. Maaih deix gorngv guen oc. O, nyei muangx daaih meih zuotc zuqc Janx-Kaeqv waac, meih zuotc zuqc Janx-Kaeqv nyei waac, nduov hlatv mbeix daaih benx mbuo Iu-Mienh waac. Nyei laengz zingh wuov jiex jiex mbuo gorngv deix oc. O, mbuo yie aengx, mbuo muangx longx joux oc, muangx longx joux, joux naaiv jienv haic oc. Ih jaax naaiv mbuo zuotc zaangc ong-taaix nyei mv baac mbuo heuc Tin-Hungh aqv oc. Jeiz, mbuo heuc mbiaangx Tin-Hungh lorqc nor, nduov, Zoux bun wuov Tin-Hungh wuov Yesu guanh naaic, m'nqorngv famv mungh longh aqv. Weic haaix nyungc mungh longh? Mbuo loz-hnoi mbuo mv heuc Tin-Hungh. Ih zanc mbuo heuc Tin-Hungh, zoux hnyouv mbuo oix zuqc heuc ninh mbuo zoux Tin-Hungh. Ninh mbuo yaac zaangc mienv, mbuo yaac zaangc mienv. Biaux mienv ninh zaangc mienv. Weic haaix nyungc yie gorngv naaic? Mbuo nyei mienv mbuo zaangc nyei daaih duqv yiem lungh njiec daaih. Tin-Hungh yiem lungh njiec daaih. Wuov deix wuov, ninh mbuo zaangc ganh dauh mienv aeqv, mbuox ganh nyungc heuc. Mbuo zaangc ganh dauh mienv aeqv, mbuox ganh nyungc heuc. Liuz aeqv, mbuo zaangc nyei jauv naaic zungv yiem lungh njiec daaih oc. Tov mienh oc, dongh wuov meih mbuo zoux gong nyei mienh deix wuov, mbuo mv duqv bieqc, mv duqv baeng douh naaiv oc. Baeng douh naaiv daaih liuz, wuov jiex naaic maiv mienh gaux zoux gong yie wuov. Tov zuiz wuov bun mbuo zoux gong mienh deix mingh hopv ndaangc. Liuz hnoi dangh mbuo haih da'nqaang daaih zoux gong yiem naaiv tengx dieh zanc naaiv, mienh camv oc. Tov laengz zingh, mbuo aengx da'nqaang daaih gong mingh gong oc. Mbuo caux yie gorngv oc, dongh bun yie gorngv oc. Mbuo nyei Tin-Hungh, ninh nyei Tin-Hungh. Liuz nor, ih zanc nor, ninh mbuo haih mungh longh. Mungh longh weic haaix nyungc mungh longh? Mungh longh gorngv, Tin-Hungh naaic yie mbuo zaangc hnangv nyei, naaic mbuo hnangv nor zaangc Tin-Hungh aah. Oix zuqc mbuo zuqc gorngv, meih nyei Tin-Hungh naaic yiem haaix jiex? Meih mbuo yiem lungh daaih nor, o, yie mbuo mv baac haaix zanc yaac faaux wuonh tor mingh fiev jorm wuov naaic, yie mbuo heuc nyei daaix hungh naaic yiem lungh daaih. Yie mbuo nyei Tin-Hungh. Liuz nor mbuo zuqc gorngv mengh baeqc gorngv mbuo zaangc haaix dauh. Yie mbuo zaangc haaix dauh, mbuo nyei mienv naaic duqv yiem lungh njiec daaih oc. Se gorngv mbuo gorngv mbuo nyei naaic mv zeiz mienv nor, gorngv mbuo heuc Tin-Hungh njiec daaih tengx mbuo nor, yie oix buatc hnangv nzangc ndaix daaih nor, hnyav hnyav nyei njiec, biangh dauh nyei njiec wuov ndau daaih liuz, tengx liuz, ninh mbuo liuz, nor ninh faaux oc. Yie nzuonx naaiv nor aengx buatc hnyav hnyav nyei faaux mienh muangx, maiv zeiz mienv oc. Ninh mbuo nyei Tin-Hungh mbuo yaac mv buatc. Mbuo nyei nyutc daaih hungh mbuo yaac mv buatc. Mbuo daaih wuov, ei gouv daaih laaic zoux nyei sic hnangv, faaux wuonh tor mingh fiev jorm nor haih heuc mbuo daaih. Hnangv naaic, ninh mbuo nyei yaac mv mienv. Mbuo nyei yaac mienv oc, mienh muoz aac. Yietc zungv mienv, mienv naaiv mingh zaangc mienv. Hnangv naaic hnangv oc. Ninh gorngv nduqc nzunc hnangv lorqc, gorngv dorngc waac hnangv. Yie naaiv jiex zinh ndaangc njiec qaqv biaux Janx-Saalaav lo haic, jiex daaih naaic tov gau daic zanc nyei nyaam naaic mbuo Janx-Saalaav. Hnangv nor. Mangc gaax, doic daaih jiex tengx mborqv dangh nzox jienv dangh nzanc oc. Yie nor, yie mborqv nzox hnangv yie maiv jienv nzanc. Mbuo mienh muoz-doic, zuqc nduov ndapv daaih oc, yie mbuo, daaih zuqc mbuo catv taux naaiv mbuo mv dungx hnangv haaix jiex naaiv, ninh mbuo zuqc go mienh naaiv, ninh mbuo zuqc ginv ninh mbuo nyei lai-hnaangx, ginv ninh mbuo mienh muoz-doic. Liuz zuqc mbuo zuqc nduov ndapv, zuqc mbuo zuqc njang duqv ki, zuqc mbuo yiem mbuo fatv baac daaih fih hnangv nyei. Liuz ninh mbuo zuqc gong deix wuov, se ninh mbuo zuqc zorqv wuom zorqv wuov ndie wuov zanc, mbuo zuqc fih hnangv nyei lorqc, mbuo mv zuqc fih wuov dorngx. zorqv liuz wuom, zorqv ndie, tong meih mbuo hopv liuz, mbuo yiem go yiem fatv wuov deix, mbuo zorqv lai-hnaangx nyanc oc. Lai-hnaangx yietc zungv nzengc duqv maaih camv deix zoqc deix, kuv deix kuv deix, nzaangc deix camv deix, mbuo lomh nzoih daaih naaiv, gunv zorqv daaih nyanc. Liuz aqv, wuom lo haaix, mbuo yaac naaiv mbuo nyei domh zuangx gorn, domh zuangx hnamv, domh zuangx gunv. Liuz aqv, haaix dauh yaac daaih oix zuqc zorqv hnyouv daaih puix, zorqv hnyouv daaih gapv oc. Liuz aqv, se daaih mbuox mbuo mienh muoz-doic, yiem go yiem fatv haaix dauh hnyouv sie daaih nqaapv, maaih wuom hopv maaih hnaangx, kuv deix kuv deix, nzaangc deix camv deix, se daaih mbuox mbuo yietc zungv lomh nzoih, Tin-Hungh laengz, Tin-Hungh laengz taux wuov, Tin-Hungh kuv bing bueix koiv, wuom hungh mbuo nyei fingx-soqv, nzie jiex mbuo, borqv jiex mbuo nyei, mbuo baengh gorng, zuqc nyei gauh yietc zungv, daaih yaac buatc longx, mbuo yaac lomh nzoih, Tin-Hungh yaac buatc mbuo, zoux mbuo nyei, zuqc zuangx hnyouv naaiv, mv zeiz gorngv mbuo ganh nyei naaiv zoux, mbuo Tin-Hungh zuqc mbuo guanh zuangx mbuo hnyouv naaiv, gapv hnyouv zoux, gapv hnyouv hnamv, gapv hnyouv tengx, liuz se gorngv deix lomh nzoih, mbuo haaix dauh maaih hnyouv oix tengx doic, oix gorngv waac, m'sieqv m'jangc, zoux lunx mv gunv, mbuo haaix dauh oix maaih hnyouv tengx gorngv waac bun taux hnyouv tengx, bun taux za'eix, bun taux hnyouv hnamv, bun taux hnyouv, mbuo lomh nzoih hnyouv hnamv wuov, mbuo bun dangh doic, mbuo dangh doic, mbuo hnamv taux mbuo ganh, hnamv taux mbuo ganh, mbuo zoux duqv haaix nyungc, mbuo haih daaih mienh hnangv, mbuo hnamv taux mv duqv nyungc, mbuo mv daaih, mbuo zuqc ceng mbuo ganh mienh fingx, mbuo zuqc hnamv mbuo ganh mienh, mbuo mv hnamv yaac mv baac tengx mbuo hnamv, mbuo zuqc caux jienv mbuo gunv mbuo mv norm luoqc zeiv naaiv ziouv haic, mbuo yiem Janx-Kaeqv deic-bung daaih, daaih taux naaiv daaih, daaih hnangv gorngv nor mbuo yiem Janx-Kaeqv deic-bung daaih mbuo ong-taaix, weih gorngv dorh jienv mbuo biaux maengc, biaux taux mbuo fiuv zingh gorngv yiem Janx-Laauv deic-bung, Janx-Kaeqv deic-bung, mbuo yiem biei norm deic-bung, mbuo taux naaiv norm deic-bung, mbuo zuqc gapv hnyouv norm deic-bung. Naaiv ninh mbuo dieh norm deic-bung yaac zuqc gapv hnyouv. Mbuo zuqc jienv hnamv mangc gaax zeiz fai mv zeiz. Ninh mbuo gorngv daaih benx longc fai mv benx longc. Mv benx longc mbuo caux jienv gorngv, caux jienv hnamv. Liuz, yie aengx jiex daaih gorngv taux bun mbuo mienh muoz-doic, liuz mbuo gaax wuov, meih mbuo dauh yiem go yiem fatv, mbuo nyei hungh, mbuo jangx gorngv nqaeqv, nqaeqv wuonh nqaeqv baengc nqaeqv, se nqaeqv ngaanc nyei hungh wuov, mbuo mv haaix dauh mv maaih, mbuo gunv daaih lorz duqv naaiv bun-youz naaiv, yie gorngv mbuo muangx oc. Mbuo nyei hungh gaux bun taux mbuo mienh muoz oix zuqc hiamx longc, liuz daaih lorz dauh bun-youz, liuz mangc bun mbuo, tengx mbuo, ninh daaih fiev jienv tengx mbuo, bun mbuo, zoux jienv lai-hnaangx bun mienh muoz. Laengz zingh oc naaiv wuov, jaa-diex, bun naaiv beiv nyaanh, bun naaiv wuov jiepv zei, mienh muoz ninh mbuo dingc, ninh mbuo ninh mbuo maaih norm sitv daaih duqv taux naaiv gorngv waac buangh mbuo mienh muoz-doic mv daic hlo biuv faix. Ninh mbuo yiem go yiem fatv, laengz zingh gorngv mbuo daaih taux daaih mv baac gengh se wuov mbuo yaac maaih hnyouv nyei. Daaih taux cietv kouv betv kouv nyei nyanc hopv yienc daaih, ninh wuov nyanc deix yaac maiv dorngx zueiz, guaih zuqc zouv lorqc nyei, guaih nyanc duqv daaih. Laengz zingh mbuo hnyouv ndaauv nyei, yietc zungv daaih caux jienv houc norm ndo wuov miuc, mv baac haiz longx hnyouv camv nyei, jiex liuz mingh hingv. Meih mbuo aengx mv dungx nqemh, domh nzoih daaih caux jienv yie mbuo aengx yiem naaiv houc, daaih houc deix yie mbuo, daaih domh nzoih daaih nzaaux deix yie mbuo oc. Mbuo yietc zungv mienh muoz-doic daaih hlo biuv faix yiem go yiem fatv, ndau yaac baac duqv ndo wuov laengz zingh gorngv mbuo maaih hnyouv haic daaih liuz daaih ndo wuov yaac mienh camv nyanc hnaangx, hnangv nyei, hnamv nyei, borng huaang i norm liuh. Mbuo se zuqc domh nzoih dongh hnyouv dongh fiem nyei liuz, zuqc zaangv jienv norm miuc mingh, mangc gaax mingh gau hingv fu'jueiv faix wuov yiemc nyei haaix dauh nyei yietc zuqc wuov. Domh nzoih gorngv, haih gorngv waac se daaih gorngv deix mbuo mienh nyei waac, mv dungx laangc bungx guangc mbuo mienh nyei waac nyei jauv. Liuz yietc norm dorngx gorngv da'dien hnangv, yaac mv haih gorngv nyungc camv liuz wuov. Mbuo yietc zungv wuov daaih, daaih se cing-gitv nzuonx yaac daaih baengh orn nyei. Mbuo daaih nduov mienh duqv kuv nzuonx yaac duqv loqc. Nduov daaih, daaih mv daaih se nzuonx yaac mv daaih naanc. Dauh dauh kuh yiem kuh nyanc oc. Mv maaih domh nzoih maaih fing maaih zopv ziux yiem, yiem naaiv. Liuz nduov daaih nduov, daaih mbuo dauh dauh yaac nduov, dauh dauh maaih baengh orn. Yie ngaengc haic. Liuz, domh nzoih yiem longx oc, mbuo yietc zungv domh nzoih maaih fing maaih zopv ziux yiem longx nyei, kuh yiem kuh nyanc njien-youh nyei. Mv maaih, se maiv naanc mbuo ih zanc ih hnoi naaiv, mbuo borqv liuz domh mienh ziouc zaangv aqv. Liuz mbuo zorqv horh zuiz mingh hingv, dauh dauh maaih fing, dauh dauh maaih zopv. Ziux jienv dauh dauh kuh yiem kuh nyanc njien-youh, dauh dauh njien-hetv taux mueiz, mv maaih se maiv naanc. Haaix dauh mingh ziouc bun bun gitv baeqv bun bun leiz oc. Yaac mv haih gorngv nyungc camv, gorngv njiec mbuo naaiv haaix nyungc gorngv daaih benx longc haaix longc, mv benx longc haaix ziouc bun mbuo mienh camv gorx-youz se guangc nqoi oc. Ziex hnoi mingh hingv mbuo ganh laengz buangh jiex doic oc. Dauh dauh maaih fing maaih zopv taux dauh. Yie muangx luangh oc. Yie tov laengz zingh taux mbuo yietc zuangx gorx-youz mbuo daaih nziaauc taux yie mbuo norm zipv. Sin daaih bun mbuo daaih yaac zuqc bung, qiu yaac zuqc louc. Sin daaih laengz zingh camv mbuo cuotv jienv hnyouv qaqv tengx jienv yie mbuo. Mbuo tov laengz zingh. Sin daaih mangc mbuo caux siouv nziou weih. Sin daaih mangc mbuo mv dungx guangc mbuo, mbuo naaiv zong-zei hei douh se mangc mbuo zuqc caux jienv buov hung nzipc zong-zei. Sin daaih buatc mbuo daaih taux caux yie mbuo nziaauc, yie mbuo yaac longc hnyouv camv. Sin daaih buatc mbuo mv guangc mbuo nyei zong-zei hei douh. Sin daaih mangc mbuo nduov maaih fu'jueiv faix wuov deix oix doqc sou lo haaix, mbuo daaih faaux mbuox duqv oc. Hoqc mbuo mienh nyei waac, doqc mbuo mienh nyei nzaangc. Yie dangx mv haih gorngv hnyouv sin daaih bun mbuo daaih borqv liuz domh mienh jiepc zaangv, yaac bun mbuo duqv jienv domh mienh nyei jiepc zaangv liuz sin daaih bun mbuo jiepc zaangv ngaengc hnangv ndiev, maengh gorn wuonv hnangv hlieqv-dongc hlieqv-caa. Sin daaih tengx jienv mbuo borqv jienv zaangc mienh jiepc zaangv, domh mienh jiepc zaangv, tungh tin taux loz. Sin daaih juov ndongh maanc doic, sin daaih bun mbuo dauh dauh cing-gitv dauh baengh orn. Tov gorngv njiec nzengc mba'naaiv. Jangx yie gorngv gau yaac mv nangc la'sic nzengc. Jangx mv cuotv waac gorngv haiz nduov, ba'laqc hneiv zungv mingh liuz zinh naaic haiz hnamv mv cuotv waac gorngv. Ih zanc naaiv zoux gong nyei doqc waac nyei mienh se laengz zingh haic naaiv mbuo nyaanh sai-diex. Ninh mbuo i hmuangv, ninh mbuo daaih nduov sai-diex daaih ninh daaih tengx wuov ninh nyei Tin-Hungh mbuo douc waac hnoi-hnoi muonz-muonz cuotv daaih bun mbuo Iu-Mienh 12 fingx oix zuqc muangx jienv ei jienv ninh nyei waac, muangx jienv mingh hingv. Deic-bung lungh ndiev yietc ziouc dingh liouh lunc daqc, baengc zingh yaac camv. Mbuo se ei jienv, domh nzoih ei jienv mingh hingv mangc gaax Tin-Hungh kuv fing mbuo. haih tengx duqv deix mbuo baengc zingh nyei jauv liuz yaac za'gaax nziex ninh mv nangc maaih hniev fai hnangv haaix nor fai liuz se daaih tov mienh muoz-doic daaih duqv mbuo yaac daaih duqv maaih hnyouv haic. Longx hnyouv gau, maaih fing maaih zouv ziux jienv ih hnoi aqv, se duqv mbuo mienh muoz-doic yiem go yiem fatv yaac daaih houc mv baac haiz longx hnyouv a'hneiv gau jiex ndaangc aqv lorqc. Liuz, haiz mv haih gorngv nyungc camv, hnangv nzunc ninh gorngv, gorngv za'gengh nanv haiz liuz gorngv loz-bungx nyei. Mbuo zueiz longx eiv oc, mv dungx ndorpc mbuo. Ceix nouh, ceix naaic. Tin-Hungh tov fei nzuonx ginv nyei lingh wuov zuangx louc mienh dongh ei nziex zienx nouh hungh oc. Benx mbuo diuh nyei naaic ziepc nyeic fingx nzoih zeiv dongh loz fiem zaangv dingc oc, biouv loz. Binc zoih, binc zuangx naaiv, binc zuangx zaangv nor, binc loz zuangx cuotv camv nor, maiv zoux daaih oc, naaiv naamh mienh aac, benx ziangh lungh buonv zaaih, nyouh zaaih benx loz ziangh hungh mouh niangx oc. Hnangv naaic, jiex mv benx, haiz gauh sienv deix dongh mbuo mienh muoz-doic, maiv ndie nyanc, maiv ndie nyanc, gorngv maiv mauz hnyangx, se daaih mbuo mienh nyei cietv hlaax, 14 nor. Mbuo 14, ih hnoi 12 oc, mbuo tong meih mbuo mienh maanh baeqc fingx ninh fun-faqv naamh nyouz. Weic zuqc 12 mbuo nungc, mbuo yaac mv nungc 14, mbuo zuqc mbuo nungc naaiv 12. 12 norm hnoi 14 yie mbuo zoux maiv hingh naaiv, yie taux Tin-Hungh, yie mbuo gorngv zoux maiv hingh aqv, mbuo ninh fun-faqv naamh nyouz. Benx zuqc laanh nzaanx daaih yiem ziex norm deic-bung, yaac oix zuqc mv zeiz ganh mbuo naaiv Meiv Guoqv deic-bung tengx mbuo Meiv Guoqv mienh borqv, yaac oix zuqc mingh mbuo fiuv ziuh deic-bung yaac tengx ninh mbuo borqv hnangv nor. Yie mbuo se gorngv jangx bun meih mbuo, mbuo nungc naaiv 12, weic zuqc 12 ninh nyei win nyaan ninh njiec naaiv, nungc haaix norm hnoi yaac duqv ninh nyei hnoi hnangv nor. Mbuo 12 fingx mienh wuov nzunc hnoi ninh mbuo haaix deic-bung, mv zeiz ninh win nyaan njiec zuqc haaix fiuv ziuh deic-bung. Wuov nzunc hnoi mbuo zuqc nungc, mbuo 14, yie mbuo naaiv daaih nungc 14, ninh mbuo haaix mienh maiv wuov fiuv ziuh deic-bung. Ninh mbuo ginv dauh diem nzoih nzengc 14 norm hnoi 13 ninh mbuo nzaaux nzoih sin zuov yie mbuo hnangv nor. Yie mbuo daaih naaiv daaih mbuo nungc naaiv 12 oc. Ih hnoi meih mbuo fun-faqv naamh nyouz daaih taux buatc mbuo yaac tongx nimc mbuo domh mienh diex maac. Ih hnoi mbuo jangx zaangv, mbuo ndau wuov doh mienh, Tin-Hungh mbuo doh mienh tengx mbuo borqv nzoih mbuo dongh wuov jangx zaangv ziouc nyuonh dongh tin taux loh, juov ndongh maanc doic jangx zaangv. Liuz se gorngv ih ndorm naaiv kuv bing, ih ndorm kuv bing borqv mbuo doh mienh jangx zaangv, ninh yiem guangc borqv njiec mbuo doh mienh. Yie yaac wuov nzunc hnoi naaic ninh mbuo gorngv mbuox yie mbuo naaic ziangx Tin-Hungh, yangh jaaux nor yie borqv, yiem jaaux Tin-Hungh borqv, sengx jaaux Tin wuov kuv bing borqv, ih ndorm mborqv i nzunc jaaux sengx jaaux Tin wuov kuv bing borqv. Meih mbuo duqv gu'nguaaic fing nyei wuov doh mienh jangx zaangv ih hnoi borqv nzoih meih mbuo doh mienh jangx zaangv ziangh hnangv nor. Ndongc hniev ngaengc naaiv loz-hnoi mbuo nyei jangx zaangv maaih zei benx naanc daaih. Mbuo nyei jangx zaangv naaic mau, ih hnoi mv nzunc borqv daaih meih mbuo jangx zaangv aqv, bieqc naaiv bieqc mba'hnoi lunx nyei jauv. Mv nzunc naaiv ninh mbuo tiuv mbuo daaih heuc mbuo nyei Iu-fun, mbuo ndo wuov 12 fingx, wuov ndau wuov benx fin benx doz oc. Ih hnoi naaiv mbuo borqv doh mienh jangx zaangv aqv, benx doz benx doh mienh. Bun mbuo 12 fingx dauh dauh duqv hiuv. Loz nyei yaac gox, yaac ih ndorm mbuo borqv nzoih mbuo jangx zaangv yaac mv gox aqv, longc loz lunx. Hnangv nor, lunx nyei porv nzoih cong-mengh lienh liz, ih hnoi ninh gorngv hnangv nor benx fin benx doz. Hoz hnoi zaengx duqv ndaatv ndaix liuz, yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo. Nzunc hnoi liuz japc zaangv porv daaih ndongc hlieqv ngaengc nor, ninh gorngv nyei jauv hnangv nor. Ninh zunh, yie tengx ninh zunh daaih bun mbuo 12 fingx dauh dauh mbuo ih ndorm daaih nyei jauv yaac meih mbuo mv duqv gaengh huaang. Dangh naaiv daaih ziex yietv norm dimv ziangh hoc 30, meih mbuo nduov mienh gox mienh haaix dauh dongh wuov jaav mun hnangv nor, haaix deix naaiv mingh nor cietv ciev nyei dorngx hnangv nor oc. Ninh gorngv muangx ninh gorngv ziangx hnangv nor, yie se zanc yie zunh daaih bun mbuo 10 zungv 12 fingx dauh dauh duqv hiuv liuz. Buang gitv yietc zungv meih mbuo mienh maanc baeqc fingx dauh dauh ih hnoi daaih naaiv borqv nzoih liuz doh mienh japc zaangv ziangh jienv. Liuz meih mbuo mingh haaix ndau yaac mv maaih zei mv maaih naanc, yaac mv yie wuonh mv yie baengc. Liuz naaiv deix hungh, liuz ih hnoi Tin-Hungh ceqv nzoih kuv fing mbuo, yie mbuo maaih juqv dauh hungh. Ih hnoi tengx mbuo ceqv nzoih mbuo mv deix hungh. Nzuonx mingh bun mbuo nyatv jienv gaengh. Liuz nzunc hnoi nyatv jienv mbuo maaih i dauh gaengh, mbuo nyatv i dauh gaengh. Benx zuqc heuc mbuo nyatv gaengh zuqc nyungc naaiv lungh ndiev ninh mbuo goiv yienc, ninh mbuo douh nungh naaiv douh, douh wuov ninh mbuo bungx deix se nyaanh wuom njiec mbuo naaiv baamh gen. Hnangv ndau wuov, ndau wuov wuom-douz nor, wuov ndau wuov naaiv nyei nyaaic benx douz. Nyungc douz naaiv ninh haih zieqc nzengc mbuo nyei biauv, haih zieqc nzengc mbuo nyei cie yiem ndiev ndoqv nzangv yaac haih zieqc nzengc oc. Ninh gorngv hnangv nor, da'faanh nyungc douz njiec naaic, lungh zaangc douz njiec naaic ninh mv gunv. Hnangv yaac ndau wuov hlieqv haih zieqc duqv yuqc. Yie se gorngv deix jienv naaiv, mv deix jauv naaiv yie mbuo buatc zien nyei jauv, yie mbuo daaih zunh daaih bun mbuo 12 fingx. Ih zanc nyungc douz naaiv gorngv laanh zuqc haaix ndau yaac pietv mv nangc mv haih daic. Nyungc douz naaiv hnangv nor, yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo mienh. Ih ndorm maiv mbuo duqv ndie hungh yaac nyatv nzoih mbuo nyei biauv, maiv benx nyungc deix jauv naaic, douz nyei jauv mbuo yaac gaengh duqv tengx duqv mbuo baengc zingh jauv japc zaangv borqv nzoih siouc nyuonh dongh tin taux loz nyei. Gorngv wuov japc zaangv yaac ih ndorm mbuo benx fin benx doz mbuo deix borqv nzoih. Mv nzunc nyei naaiv mingh meih mbuo heuc fin-nyaam fin-nziex fin-dorc, gorx deix mbuo heuc fin-gorx fin, ndau wuov fin-nziex fin-maa, mbuo deix wuov dauh benx fin-weiv fin-nyungc mbuo haih zuqc hnangv nor heuc oc. Yie naaiv mingh Tin-Hungh gorngv nyei jauv hnangv nor bun mbuo. Meih mbuo yaac mbuo gorngv mv haih, mv maaih ninh mbuo lungh zaangc, mbuo mv haih dunh deix mbuox daaih heuc bun meih mbuo. Ih hnoi mbuo duqv ninh mbuo nyei lungh zaangc nyei japc zaangv borqv nzoih bun mbuo siouc nyuonh dongh tin taux loz, juov ndongh maanc doic japc zaangv. Buatc wuov buang gitv yietc zungv oc, meih mbuo fun-faqv naamh nyouz daaih hlo fiuv faix daaih naaiv, yaac laengz zingh laengz eix meih mbuo domh mienh diex maac yaac ih ndorm zipv nzoih mbuo gorngv wuov fun-faqv naamh nyouz nyei, gorngv wuov laengh baaix, baaix zienh, baaix singx, baaix fuqv, baaix loc, baaix kuaa, baaix dorv, baaix nzuonx haaix zei doh mienh japc zaangv ziangh nzoih oc. Yie naaiv mingh bun mbuo dauh dauh baengh orn, guaax fun guaax faqv yaac yie naaiv mingh tongx nimc mbuo domh mienh diex maac en zingh. Hnangv nor yie naaiv mingh buang gitv mbuo daaih hlo fiuv faix oc. Yie naaiv daaih yaac bun mbuo maaih fing nzuonx yaac maaih sokv, daaih yaac zuqc bung qoux zuqc louc oc. Ih hnoi mbuo daaih saiv jiem longc nyaanh, Tin-Hungh nzuic jiem nzuic fuqv bun mbuo oc. Yie naaiv mingh jiex liuz, mbuo ndau wuov mienh gorngv wuov nyaanh jiex ndiev, mv nzunc naaiv mbuo buatc jiem jiex menc bun mbuo. Tin-Hungh gorngv hnangv nor, buang gitv yietc zungv oc. Yie naaiv mingh meih mbuo dauh dauh baengh orn, mv maaih zei mv maaih naanc oc. Mbuo yietc zungv ndongv gorngv oc, laengz zingh oc. Yie mbuo ประธาน Gauv. Jiex daaih naaiv Gauv Hin aengx gorngv taux deix naaiv gu'nyuoz naaiv mbuo baeng gorngv nyei jauv-louc bun meih mbuo muangx. Ok, yie mbuo Gauv Hin, yie laengz zingh meih mbuo yietc zungv buatc hlo-hlo faix-faix daaih hoqc yie mbuo ih hnoi, yie longx hnyouv dingc aqv. Yie ninh mbuo ginv yie daaih, yie daaih naaiv mangc gu'nyuoz, mangc naaiv zoux naaiv, zoux norm yinh, zoux norm gorn. Liuz yie zorqv daaih mangc meih mbuo ih hnangv ih hnoi meih mbuo daaih naaiv, daaih borqv jiepc zaangv, daaih borqv siouc nyuonh, dauh dauh duqv jiepc zaangv, daaih duqv siouc nyuonh, tongc tin dauh loz meih mbuo yietc zungv daaih yiem, daaih yaac duqv nzuonx, yaac nzuonx yaac daaih maaih. Liuz ninh mbuo heuc zorqv yie daaih goux naaiv gu'nyuoz, mangc naaiv gu'nyuoz zoux ih zanc, zoux norm wuov community, zoux norm community, ninh mbuo heuc yie zoux ประธาน, liuz nzunc hnoi yie zuqc mangc naaiv gu'nyuoz. Liuz yie zorqv daaih hnamv, yie taux naaiv America deic-bung daaih, yie nyei ong-zeiv haih sipv mienv, yie mv haih sipv. Liuz yie zorqv daaih hnamv mangc daaih daaih oix zuqc maaih nyungc oix zuqc zoux, mbuo oix zuqc zoux. Gorngv hnangv mbuo mv zoux liuz, dorh zanc yie mbuo mv baan mv zoux, mbuo mv baan gox mv baan, mbuo mv tengx yie mbuo zoux liuz, yie mbuo yaac mv haih aqv. Liuz mbuo fu'jueiv mbuo mv hiuv duqv oix zuqc mingh haaix ndau, mbuo fu'jueiv dangh mbuo nduov gorngv mingh daux gaux fai zoux nyungc naaiv yaac nongx nyei lorqc. Dangh mbuo yaac mv haih daux gaux, yaac mv oix mingh daux gaux nyei, caux mbuo, mbuo yaac mv maaih dorngx nzuqc. Liuz mv haih fungc zoux liuz yie mbuo zuqc heuc mbuo yietc zungv muoz-doic, youz-doic, gorx-doic, nyaam-doic, mbuo yietc zungv fin-doic naaiv, tengx bun hnyouv bun qaqv yie mbuo, tengx jienv yie mbuo mangc gaax yie mbuo zuqc hnangv nor mbuo aengx zoux duqv mingh gauh go liuz bun ninh cien ninh nduoh doic mbuo fu'jueiv mbuo guaax fun guaax faqv haaix dauh yaac duqv longc. Mbuo benx zuqc mbuo daaih gau yiem naaiv deic-bung naaiv, gau mbuo yaac mv maaih yietc norm mbuo nyei dorngx aqv. Liuz mv haih fungc zoux, mbuo zuqc jiex norm gorn daaih liuz mbuo zuqc zoux daaih bun ninh cin ninh, bun ninh yiem naaiv cin ninh longc. Liuz mbuo guaax fun guaax faqv haaix dauh mv haih sipv mienv wuov deix daaih taux naaiv, daaih taux naaiv daaih buov hung heuc. Liuz buangh ih zanc naaiv mbuo zuqc yuoqc jienv mbuo nyei gorx-doic, nyaam-doic, fun-doic daaih taux naaiv mbuo zuqc zieqv wuov mbuo maaih norm gorn maaih norm baengc yiem naaiv. Liuz wuov nzunc hnoi mbuo fu'jueiv cingx daaih haih daaih naaiv lorz mbuo, mbuo fun-faqv daaih haih lorz mbuo, cin ninh nduoh doic yiem naaiv, mbuo zoux zoux daaih naaiv, mbuo daaih mv haih bun ninh mingh haaix ndau aqv. Haaix dauh maaih haaix nyungc nzauh heix, corc fiem haaix nyungc nzauh heix haaix nyungc ni, ndau wuov mv haih sipv, wuov tov daaih naaiv lorz, tov daaih naaiv naaic, tov naaiv haih tengx duqv ninh mbuo. Yie mbuo naaic, yie mbuo lunx baan naaic, yie mbuo gorngv yie mbuo lunx mv baac mv lunx loh, yie mbuo daaih beiv baeqc aqv, mv baac yie mbuo daaih mv haih zoux liuz, nzunc hnoi oix zuqc mangc jienv mbuo yietc zungv muoz-doic youz-doic ziex dauh. Hnangv janx gorngv nor, gapv jienv hnyouv, come up with the idea, daaih liuz tengx jienv yie mbuo yietc zungv liuz mbuo se haih zoux duqv aengx haih mingh aengx gauh go aengx gauh hlo deix naaiv. Laengz zingh oc, mbuo yietc zungv ziex dauh domh nzoih maaih fing maaih sopv. Ok, laengz zingh aqv. Jiex daaih da'faam dauh bun naaiv dangc Nyanv Hinv. Liuz aengx gorngv taux bieqc deix naaiv nyei, wuov ndau wuov mbuo miuc nyei jauv-louc, mbuo nyei siang-dorngx lo haaix, mbuo oix zuqc hnangv nor faam mingh feix nzuonx wuov jauv naaic, oix zuqc longc mienh muoz tengx fai. Laengz zingh oc, maaih deix dauh dauh se duqv hiuv duqv nyei mbuox laengz zingh oc. Gorngv yie bun mbuo fin-doic ziex dauh daaih hlo fiuv fai, yiem go yiem fatv yietc hnoi mbuo yietc zungv daaih naaiv. Yie mbuo geh, yie geh haiz nongx hnyouv camv haic, buatc camv yaac dauh dauh wuov zuqv jienv lorz-horc mbuo se laengz zingh mbuo. Ga'naaiv liuz maaih ninh mbuo yaac buang jiex fuqv-loc buang jiex yie gorngv, se gorngv taux bun mbuo, ninh mbuo zorqv duqv yie weic yie caux Mbaa Gauv Hin naaiv i dauh benx zuqc, benx mbuo ประธาน oc, mbuo yietc zungv mienh luoqv daaih zorqv duqv yie mbuo i dauh daaih mangc goux norm miuc ตั้งแต่เดือน 3 วันที่ 15 daaih taux ih hnoi. Yie mbuo mbuox deix dien mbuo, yie mbuo buo dauh caux jienv loz, jienv loz linh wuov oc, yie mbuo buo dauh naaiv ruanh ih zanc norm benx naaiv mbuo nyei Tin-Hungh Lingh Singx Miuc nyei ประธาน, yie mbuo buo dauh naaiv. Liuz yie mbuo yiem วันที่ 15 2023 naaiv ninh mbuo zorqv luoqc daaih mbuo yietc zungv mienh muoz, luoqc daaih zorqv diuh mbuo daaih se yie mbuo zoux gong nyei jauv aqv. Janx nyei jauv yie mbuo zoux mengh zoux sung nzengc, zoux nzaangc yie mbuo zoux sung nzengc aqv. Liuz mbuo gorx-youz doic maaih deix wuov bun nyaanh daaih wuov yie mbuo dorh mingh longc nzengc mbuo nyei nyaanh aqv. Mbuo donation mv baac sponsor yie mbuo dorh mingh longc aqv. Se zuqc mbuox dangh mbuo, yie longc hnyouv camv mbuo sou nzaangc mbuo aengx zoux dorng nzengc, hungh jaa mbuo gaengh dorng nzengc. Liuz nzunc hnoi mbuo haiz longc hnyouv nor mbuo jangx zuqc mbuo zuqc longc mbuo nyei ndau nyei gorngv daaih camv hnyangx oc, 1-4 hnyangx lungh ndiev ตั้งแต่ 2019 aqv. Duqv naaiv mbuo yietc zungv gapv zinh nyaanh daaih dongh wuov loz deix maaih camv deix yie mbuo daaih dorh mingh longc njiec wuov nyei mv gaux. Yie mbuo aengx, yie maaih buo biei dauh gapv deix daaih liuz, bun gaux zorqv bun sung bun janx mi'aqv. Liuz nzunc hnoi mbuo duqv mbuo nyei miuc daaih orqc, liuz mbuo duqv mbuo miuc daaih liuz, mbuo gapv daaih wuov longc hnyouv nyei. Maaih deix gorngv mbuo mv cuotv nyaanh ni, daaih mv duqv norm miuc aqv, mv zien oc. Mbuo dangh mbuo zanc hlo fai mbuo zuqc gorngv jienv mbuo ninh mbuo miuc naaiv mbuo maaiz daaih, yietc zungv yie mbuo maaiz daaih, mv zeiz gorngv mbuo zuqc ndau wuov zuqc bun hnyouv nyaanh daaih bieqc, mv maaih zinh maiv nyaanh mbuo yaac daaih bieqc duqv nyei. Naaiv mbuo zoux daaih nzipc mbuo dongh zei haaix douh nyei jauv, mbuo daaih duqv aqv nongx maaih za'eix sipv mienv mienh mbuo zuqc daaih zungv daaih hoqc jienv norm siang-miuc naaiv. Ih zanc norm siang-miuc naaiv se mbuo mv gaengh maaih hnyouv baac ndau mbuo duqv gaux longc nyei orqc. Liuz se mbuox dangh mbuo miuc nyei jauv mbuo yaac maaiz duqv daqc. Liuz ih zanc mbuo longc oix longc mbuo zuangx mienh hnangv ih hnoi daaih nor, longc mbuo nyei hnyouv zingh, longc mbuo zuqc tengx mingh wuov mangc mingh wuov jorm, Mbuo zanc daaih nzuonx njiec buov dongh se dongh jauv se mbuo ih zanc norm miuc nor mbuo mv zeiz zoux daaih sienx Yesu oc. Mbuo yaac mv zeiz daaih gorngv zoux daaih i buo hnoi mbuo haih guon. Mbuo zoux daaih norm miuc naaiv, mbuo nyei seix zeiv jiex liuz torqv saeng daaih caux aengx duqv longc nyei nyungc. Yie gorngv dangh mbuox mbuo duqv hiuv. Liuz duqv hnoi mbuo maaih deix mienh gorngv naaic gaax, aav, nyei hiuv naaic gauh linh naaic, duqv gauh hinh naaic mbuo maaiz miuc daaih. Yietc zungv mbuo i dauh nanv sou nanv gorn maaiz miuc daaih dieh hnoi mbuo zornc zinh nyaanh dapv yie mbuo ga'bauc mv zien oc, mv zeiz oc. Naaiv mbuo laaix zuqc mbuo ong seix diex seix zinh ndaangc yie hlo daaih nyei ziangh hoc cuotv daaih, nyei gux nyei ong mbenc, nyei maa domh mienh daaih buatc mbenc wuonh bie zuoqc wuonh. Yie gamh nziex nqa'haav hingv mbuo mv maaih hnangv nor, mv maaih mienh daaih haih hnoi nzipc jienv mingh nor, mbuo daaih zuqc nzipc jienv. Lunx wuov deix dieh hnoi guangc nzengc nyei gux deix mbuo mv haih aqv. Gux deix mingh nzengc aqv, lunx wuov deix aqv, mbuo daaih zuqc duqv nyanc donx baav ninh mbuo lai-hnaangx nyei. Liuz zuqc hnoi mbuo mv maaih miuc yietc guoqv bung naaiv. Naaiv norm naaiv dauh norm miuc mbuo Iu-Mienh nyei miuc, Iu-Mienh zaangc mienv nyei miuc oc. Se gorngv mbuox dangh mbuo liuz maaih camv nyungc nyei, yaac dangh yietc dauh gorngv i ziex joux oc. Yie se gorngv njiec nzengc mbuo naaiv bun mbuo ih hnoi buang ginv mbuo daaih hlo fiuv faix daaih hnamv duqv nyei dauh dauh daaih naaiv haengh wangc taux dauh baengh orn taux mueiz nzuonx mingh mbuo ih hnoi daaih naaiv liuz, mbuo hnamv nyungc daaih duqv nzengc aqv, daaih duqv nzengc aqv. Tin-Hungh cui njiec bun jienv mbuo oc. Laengz zingh oc. O, gorngv duqv kuv waac longx haic, zien jauv zien longc daaih hnangv naaic mingh tov mienh muoz. Duqv hnoi, mbuo yietc zungv mbuo hlo hlo baaix baaix, go go lunx lunx, mbuo yietc zungv daaih naaiv, daaih houc yie mbuo, yaac daaih jienv yie mbuo, yaac gapv jienv qaqv, gapv jienv hnyouv, daaih jiex norm zipv, daaih laengz zingh mbuo camv gorx liuz. Naaiv mbuo gorngv heuc daaih gorngv deix jauv laaix, zinh nyaanh nyei jauv laaix, mbuo yietc zungv mbuo dorh jienv fuqv, dorh jienv longc, dorh zinh nyaanh daaih bun yie mbuo. Liuz, yie daaih duqv tengx mbuo dimv deix zinh nyaanh oc. Daaih naaiv dimv njiec daaih liuz, mbuo haaix dauh bun njiec, yie daaih fiev jienv mbuox liuz, bun jienv liuz, yie daaih an jienv yie mbuo nduov sou yie บัญชี nyei liuz. Mv baac yie mv zeiz dorh yie dapv mbaengx liuz, dapv mbaengx dongh wuov naaic dorngh youz dauh, taux wuov Jiu Zanc Nziex dauh, aengx taux wuov Wuonh Ei dauh, ninh mingh dapv mbaengx. Liuz ninh mbuo zinh nyaanh ninh mbuo hiuv duqv mbu'ziex, ninh mbuo ganh fiev njiec deix nor hiuv duqv. Liuz yie gorngv deix hnangv naaiv liuz, mangc gaax ninh mbuo bun ninh mbuo aengx dorh mingh oc. O, mienh muoz, ndongc naaiv gox mv gorngv zien joux waac, ih hnoi yie gorngv zien waac, yietc gauh lorqc gorngv da'lov duqv mienh jangv oc, gorngv gauh zeiz ih hnoi gorngv zien waac, mienh muoz. Yie mbuo se zipv mienh muoz mbuo nyei nduov wuov donation, nduov wuov cuotv fim cuotv eix daaih tengx naaiv miuc zeiz, tengx nduov wuov maaiz ga'naaiv zeiz. Yie mbuo se nduov wuov zipv daaih liuz aqv, dorh mingh dapv mbaengx. Liuz wuov gorngv ndaamv meix daaih ninh nduov wuov bookkeeper gorngv bieqc zuqc mbu'ziex mbu'ziex oc. Yie dorh mingh, yie caux meix aengx caux wuov lorz lauh domh nauz buo dauh naaiv zipv nyaanh dorh mingh dapv mbaengx nyei mienh, zorqv nyaanh nyei mienh, longc zuqc mbu'ziex naaic yie mbuo buo dauh naaiv meix caux yie caux lorz lauh domh nauz. Se daaih maiv hiuv camv lorqc, mienh muoz, gengh se ndongc naaiv hneiv yaac mv duqv jiex, duqv buatc mienh muoz mbuo se ziex dauh yaac zorng duqv nzueic. Daaih taux naaiv hoc naaiv mbuo ganh nyei 12 fingx Iu-Mienh nyei miuc mv duqv la'kuqv huaav nor gauh hlo naaiv, mienh muoz. Mangc gaax jiex hnyangx gorngv mbuo zoux duqv hingh mbuo mingh wuov norm aqv, gengh se nor naaiv yiem deix haaix nduov. Naaiv maiv nangc jangv, huaav norm mingh taux huv mbuo lamh mbong weic duqv. Weic ti state mv gaengh zoux lorqc, mv baac maiv dorngx dauh hnangv nyei. Mienh muoz maaih ziangh hoc nor se nduov wuov, wuov saux ditv maiv mv zoux hnyouv nor mingh huaav, dauh dorh deix ga'naaiv wuov lanz gorngv gouv. Gorngv gouv mingh hnangv gorngv, mingh hnangv mv zeiz gorngv gouv, gorngv taux yie mbuo buo dauh se siou nyaanh nyei mienh oc, mienh muoz. Yie mbuo naaiv nduov wuov se daaih laengz zingh hnangv nor. Meih gorngv deix fai? Yie yietc maiv gorngv camv baac ih zanc naaiv mbuo mienh muoz naaic yie buatc everything dongh hnyouv nyei oc. Lorz ih zanc naaic yie bieqc naaic tengx mbuo zoux naaic sou guon nyei jauv naaic, wuov beiv taux wuov, mbuo dorn nyaanh dapv bieqc miuc lorz haaix naaic, yie mbuo zoux naaic yietc hlaax nyieqc naaic, yie mbuo koi mbaengx, mbuo zanc koi naaic miuc nyei mborqv daaih naaic, naaiv wuov, ninh baeqv ninh koi daaih nduov ninh fiev cuotv daaih mangc haaix dauh wuov dauh ndongc ninh mbu'ziex lorz haaix naaic, ninh fiev jienv zeiv naaic gorngv mbuox yie lorz yie aengx dorh mingh aengx fiev bieqc yie nyei sou guon naaic, ih zanc yie mbuo zoux daaih naaic. Yie dauh naaic nanv sou guon dauh mbuo maaih nyaanh dapv bieqc naaic, ninh fiev jiex daaih lorz yie aengx fiev jiex lorz yie aengx make norm copy bieqc computer jienv. Ok, aengx gorngv baan naaic, ih zanc naaic beiv taux naaic haaix dauh ndongc ninh nyaanh daaih naaic, lorz ninh baeqv yietc fiev jienv mbuox nyei, lorz ninh aengx mbuox yie daaih, lorz yie aengx fiev jienv njiec nyei sou daaih, lorz yie aengx dorh bieqc computer aengx wuov dauh an jienv computer lorz zoux daaih naaic maaih wuov dauh 11, 12 nyei oc. Loz mbuo nyei nyaanh haaix dauh mbu'ziex naaic an bieiv jienv nyei loz. Ih zanc naaic yie bieqc naaiv nduonx sic naaiv bieqc daaih oc, yie mbuo siang-mienh bieqc daaih aqv. Loz ih zanc naaic yie mv gaengh gorngv mbuox cuotv muonz-ndorm ninh mbu'ziex naaic gaengh 'cause yie oix wuov naaiv zoux make sure everybody nyei nyaanh naaic bieqc gu'nyuoz naaic zeiz nyei loz. Yie njiec mingh ninh doic lo haaix, zoux gorn doic mingh loz yie mbuo daaih โฆษณา cuotv mbuo haaix dauh ndorm ninh mbu'ziex oc. Haih gorngv nyei camv aqv. Yie ganh gorngv gauh camv hnangv mienh muoz. Yie gorngv waac yaac gauh puix. Mienh muoz mbuo nyei mbu'ziex ndorm fungx bieqc naaiv, yie mbuo se siou jienv ndau wuov paaiv mengh nyei oc. Mv maaih dingx laaih haaix mienh muoz aac. Se daaih laengz zingh camv gorngv mienh muoz yiem gorx yiem fatv cuotv fiem ceix zoux gong-daqv. Mbuo nyei ceix miuc naaiv mbuo ceix yietc nzunc mv baac daaih yiem wuov yietc liuz. Mienh muoz mbuo se daaih naaiv mingh nqa'haav hingv wuov ndaangc hingv, nqa'haav hingv naaic mbuo jiex daaih mbuo mv gorngv, mbuo kungx gorngv dangc mbuo mienh waac naaic. Wuov ndaangc hingv oc, wuov ndaangc hingv. Zuqc aengx tov mienh muoz tengx jienv yie mbuo yietc zungv. Naaiv se mbuo mienh 12 fingx nyei wuov miuc oc, mv zeiz gorngv yietc dauh yiem mv zeiz. 12 fingx nyei miuc oc. Yiem huaav bung ziqc mbong yiem naaiv mingh biei maaih hnangv laqc. Mv go maaih coux naaiv se mingh nziaauc oc, ih hnoi gorngv nzengc mbuo naaiv. Wuov maaih norm sipv daaih duqv faaux naaiv gorngv waac buangh mbuo mienh muoz-doic mv gunv daaih hlo biouv faix. Wuov yiem go yiem fatv, laengz zingh gorngv mbuo daaih taux daaih mv baac gengh se wuov mbuo yaac maaih hnyouv nyei. Daaih taux cietv kouv betv kouv nyei nyanc hopv yaac daaih, wuov nyanc deix yaac maiv dorngx zueiz, guaih zoux zouv lorqc nyei, guaih nyanc duqv daaih. Laengz zingh mbuo hnyouv ndaauv nyei, yietc zungv daaih caux jienv houc norm ndau wuov miuc, mv baac haiz longx hnyouv camv nyei. Jiex liuz mingh hingv, meih mbuo aengx mv dungx nqemh domh nzoih daaih caux jienv yie mbuo aengx yiem naaiv daaih houc deix yie mbuo, daaih domh nzoih daaih nzaaux deix yie mbuo oc. Mbuo yietc zungv mienh muoz-doic daaih hlo biouv faix yiem go yiem fatv, ndau yaac baac duqv ndau wuov laengz zingh gorngv mbuo maaih hnyouv haic daaih liuz daaih ndau wuov yaac daaih duqv mienh camv nyanc hnaangx, hnangv nyei, huaam nyei, borng huaam i norm liuh. Daaih houc, houc jienv mbuo domh nzoih maaih norm gorn, loz-hnoi gorn naaiv zanc naaiv maaih dauh jiex daaih, ninh se daaih aengx haih tengx mienv zunh waac, zunh daaih mbuox mbuo Iu-Mienh 12 fingx. Mbuo se zuqc domh nzoih dongh hnyouv dongh fiem nyei liuz, zanc zaangv jienv norm miuc mingh, mangc gaax mingh gau hingv fu'jueiv faix wuov yiemc mbuo nyei haaix dauh nyei yietc zuqc wuov. Domh nzoih gorngv, haih gorngv waac se daaih gorngv deix mbuo mienh nyei waac, mv dungx nangc bungx guangc mbuo mienh nyei waac nyei jauv. Liuz, yietc norm dorngx gorngv da'dien hnangv, yaac mv haih gorngv nyungc camv liuz wuov, mbuo yietc zungv wuov daaih, daaih se cing-jipv nzuonx yaac daaih baengh orn nyei. Mbuo daaih wuov mienh duqv kuv nzuonx yaac duqv loc. Wuov daaih, daaih mv daaih se nzuonx yaac mv daaih naanc. Dauh dauh kuh yiem kuh nyanc oc. Mv maaih domh nzoih maaih fing maaih zopv ziux yiem, yiem naaiv. Liuz wuov, daaih wuov, daaih mbuo dauh dauh yaac wuov, dauh dauh maaih baengh orn. Yie nqengh haic. Liuz, domh nzoih yiem longx oc, mbuo yietc zungv domh nzoih maaih fing maaih zopv ziux zungv yiem longx nyei, kuh yiem kuh nyanc nyei youh nyei. Mv maaih, se maiv naanc mbuo ih zanc ih hnoi naaiv, mbuo borqv liuz domh mienh ziouc zaangv aqv. Liuz mbuo zorqv horh zuqc mingh hingv dauh dauh maaih fing, dauh dauh maaih zopv ziux jienv, dauh dauh kuh yiem kuh nyanc nyei youh, dauh dauh njiec hnetv taux mueiz mv maaih se maiv naanc. Haaix dauh mingh ziouc bun bun gitv baeqv bun bun leiz oc. Yaac mv haih gorngv nyungc camv, gorngv njiec mbuo naaiv haaix nyungc gorngv daaih benx longc haaix longc mv benx longc haaix zuqc mbuo mienh camv gorx-youz se guangc nqoi oc. Ziex hnoi mingh hingv mbuo ganh leiz buangh jiex doic oc, dauh dauh maaih fing maaih zopv taux dauh. Yie muangx luangh oc. Yie tov laengz zingh taux mbuo yietc zuangx gorx-youz mbuo daaih nziaauc taux yie mbuo norm zipv. Sin daaih bun mbuo daaih yaac zuqc bung, qiex yaac zuqc louc. Sin daaih laengz zingh camv mbuo cuotv jienv hnyouv qaqv tengx jienv yie mbuo. Mbuo tov laengz zingh. Sin daaih mangc mbuo caux siouv nzie weih. Sin daaih mangc mbuo mv dungx guangc mbuo, mbuo naaiv zong-zei hei douh se mangc mbuo zuqc caux jienv buov hung nzipc zong-zei. Sin daaih buatc mbuo daaih taux caux yie mbuo nziaauc, yie mbuo yaac longc hnyouv camv. Sin daaih buatc mbuo mv guangc mbuo nyei zong-zei hei douh. Sin daaih mangc mbuo nduov maaih fu'jueiv faix wuov deix oix doqc sou lo haaix, mbuo daaih faaux mbuox duqv oc. Hoqc mbuo mienh nyei waac, doqc mbuo mienh nyei nzaangc. Yie dangx mv haih gorngv nyungc, sin daaih bun mbuo daaih borqv liuz domh mienh biauv zaangv, yaac bun mbuo duqv jienv domh mienh nyei jaax zaangv liuz, se daaih bun mbuo jaax zaangv ngaengc hnangv ndiev, maengh gorn wuonv hnangv hlieqv-dongc hlieqv-caa, se daaih tengx jienv mbuo, borqv jienv zaangc yunh jaax zaangv, domh mienh jaax zaangv, tungh tin taux loz, se daaih juov ndongh maanc doic, se daaih bun mbuo dauh dauh cing-gitv dauh baengh orn. Tov gorngv njiec nzengc mba'naaiv. A'jang yie gorngv gau yaac mv nangc la'sic nzengc. Jangx cuotv waac gorngv haiz nduov, ba'laqc hneiv zungv mingh liuz, zinh naaic haiz hnamv cuotv waac gorngv. Ih zanc naaiv zoux gong nyei, douc waac nyei mienh se laengz zingh haic naaiv wuov nyaanh sai-diex. Ninh mbuo i hmuangv, ninh mbuo daaih nduov sai-diex se ninh daaih tengx wuov ninh nyei Tin-Hungh mbuo douc waac hnoi-hnoi muonz-muonz cuotv daaih bun mbuo Iu-Mienh zingh nyeic fingx. Oix zuqc muangx jienv ei jienv ninh nyei waac, muangx jienv mingh hingv deic-bung lungh ndiev yaac ziouc dingh liouh lunc daaih. Baengc zingh yaac camv, mbuo se ei jienv, domh nzoih ei jienv mingh hingv mangc gaax Tin-Hungh kuv fing mbuo haih tengx duqv deix mbuo baengc zingh nyei jauv liuz yaac gaax nziex ninh mv nangc maaih hniev fai hnangv haaix nor fai liuz se daaih tov mienh muoz-doic daaih duqv mbuo yaac daaih duqv maaih hnyouv haic. Longx hnyouv gau, maaih fing maaih zokv ziux jienv ih hnoi aqv, se duqv mbuo mienh muoz-doic yiem go yiem fatv yaac daaih houc mv baac haiz longx hnyouv a'hneiv gau jiex ndaangc lorqc. Liuz haiz mv haih gorngv hnyouv camv, hnangv loz ninh gorngv, gorngv za'gengh nanv zungv haiz cuotv loz-fungx nyei. Mbuo zueiz longx eiv oc, mv dungx ndorpc oc. Ceix nouh, ceix naaic. Tin-Hungh torv fei nzuonx gitv nyei liuz wuov, zuangx loz mienh dongh ei nzipc nzipc dienc nouh hungh morc. Benx mbuo diuh nyei naaic ziepc nyeic fingx nzoih zeiv dongh loz fiem zaangv zingh oc, biouv loz. Binc zoih, binc zuangx, binc cuotv zaangv nor, binc loz zuangx cuotv zaangv nor, maiv zoux daaih oc, naaiv naamh mienh aac, benx ziangh lungh buonv zaaih, nyouh zaaih benx loz ziangh, hungh mouh niangh oc. Hnangv naaiv jiex mv benx.